Zite tawh kisai thu minute 8 sung pulakna kang nei ding hi. Thuhilsia a lian 9, a neu 9 sungah i Pasian in tami leitungah nang ang pia tomkhat sung na nuntak laiteng na it na zi tawh a nuam theithei in um in, leitung lungkhamna sungah na lawta tua beh ma ahi hi, a ci hi. Peter masa a lian 3, a neu 1 pan 2 sung tengah zong Pasian thu um, Pasian a zahtak zite aw, na pasalte uh thu na mang un. Amaute in i Pasian thu a upsih uh leh zong, no a zite in na gamtat hoihnate uh le i Pasian na zahtaknate uh hangin amaute in i Pasian thu a um ding uh hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh Sawltak a lian 16, a neu 31 sungah zong, nang gupna na ngah leh na innkuanpihte in zong gupna a ngah ding uh hi, a cisa ahi hi. Korintu masa a lian 11, a neu 8 pan 9 sung tengah zong, bang hang hiam cih leh numei tung panin pasal kipiangsah hi lo a, pasal tung panin numei kipiangsah hizaw hi. Tua ahi ciangin numei in pasal a dingin a kipiangsah ahi hi, a ci hi. Korintu masa a lian 11, a neu 3 sungah zong, numei lutang in pasal ahi hi, a ci hi. Piancil a lian 3, a neu 16 sungah zong, Pasian in Eva kungah na pasal thu na mang ding hi, a ci hi. Mate a lian 19, a neu 6 sungah zong, i Topa Jesu in nupate pen mi nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi, a ci hi. Mate a lian 18, a neu 19 sungah zong, i Topa Jesu in a nuazuite kungah, note in mi nih lungkitua thu na ngetkhawm uh leh na thungetnate uh vantunga om ka Pa in ang pia ding hi, a ci hi. Efesa a lian 5, a neu 22 sungah zong, zite aw, Topa thu na man mah bangun na pasalte uh thu zong na mang un, a ci hi. Peter masa a lian 3, a neu 3 pan 6 sung tengah zong, note in putham kizepnate ahi sambawlna, puanhoih nono silhnate kin masa loin, i Pasian deihna ahi lungsim hoih, lungsim pha le kiniamkhiatnate tawh na nuntak uh leh, tanglai-a i Pasian thu um nupite in zong a pasalte uh thu a man mah bangun, Abraham zinu Sarah in zong a pasal kungah, ka topa aw, ci-in a pasal Abraham thu a mang hi. Tua zia-in tanglai nupite in i Pasian thu a um man uh leh a zahtak man un, a pasalte uh thu a mang uh a, amaute pen zi hoih, zi manphate a suak uh hi. Tua ahi ciangin nang zong na pasal na it na ngai a, ahih leh a thu na mang ding a, a lungdam nadingin zong na bawl ding hi. Tua ahih leh na pasal a dingin nang zong zi hoih, zi manpha na suak ding hi. Abraham zinu Sarah tanute zong na suak ding uh hi, a ci hi. Paunak a lian 31, a neu 10 sungah zong, zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw peh a, ahi zongin zi hoih ngah nading hahsa mahmah hi, a ci hi. Paunak a lian 31, a neu 12 sungah zong, amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngai lo hi, a ci hi. Paunak a lian 12, a neu 4 sungah zong, zi hoih in a pasal minthanna le lungdamna hi a, a pasal a maizumsah zi in a pasal a dingin a dam thei lo guhnatna tawh kibang hi, a ci hi. Paunak a lian 14, a neu 1 sungah zong, numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei pil lote in innsung susia hi, a ci hi. Paunak a lian 31, a neu 28 sungah zong, zi hoih, zi pilte pen a tate in zong it mahmah uh a, ngai mahmah uh hi. A pasal in zong a zi pen pahtak mahmah a, zi hoih, zi pil, zi manpha ci-in a pahtawi hi, a ci hi. Paunak a lian 31, a neu 30 sungah zong, ngaihbanna pen zuaupi hi a, melhoihna zong a mawhnapi hi, a ci hi. Ahi zongin i Pasian it a, i Pasian a zahtak numei pen a zahtak huai le a phat huai ahi hi, a ci hi. Timote masa a lian 2, a neu 9 pan 15 sungah zong, numeite in kizepna tuamtuamte zang loin, i Pasian deihna tawh kituahin kizem a, gamtat hoih a nei ding uh ka deih hi, a ci hi. A pasalte uh tungah thu a hilh ding uh leh thu a nei ding uh ka deih kei hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh numeite in a pasalte uh mai-ah kiniamkhiatna tawh thu mang a, a gamtat ding uh leh ham loin a om ding uh ka deih hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh a masa in Adam kipiangsak a, tua zawh ciangin Eva kipiangsak kia pan hi. Adam in khemna thuak masa lo a, Eva in khemna thuakin mawhnei a suak hi. Ahi hangin Eva in upna, itna, siangthonate kiptahin a neihna le nausuah gimna panin suahtakna a ngah ding hi, a ci hi. Tua ahi ciangin zi hoih, zi pilte in a pasal kungah thusia lasia tut ngai lo a, a pasal lungkhamsak ngai loin hehsak ngai lo hi. A tawntungin a pasal maitaisak den a, lungdamsak den hi. A ci zong a damsak hi. Bang hang hiam cih leh lungdamna in cidamsak a, lungnopna in khansausak hi. Nupa ki-itte le innkuan ki-itte pen vangam malepte ahi uh hi. Tua i Pasian kammal kigente a za a ngaite tungah i Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Zi hoih damna zatui nangmah na hi. Damsak in, damsak in, na pasal damsak in. Bang hang a dam thei lo, guhnatna pia na hiam? Lunggim mi hong zual in, lungkham mi hong zual in. Na pasal adingin damna zatui na hi. Thei in, damna zatui nangmah na hi. Zi hoih in sum manpha sangin manpha zaw bek a, a zatui nangmah na hi. Zi hoih in sum manpha sangin manpha zaw bek a, a pasal pahtawi siamin lungkimsak hi. A nisim pen tawh-in thanuam takin na sem hi. A pasal adingin damna zatui pia hi. Lungdam takin an kuang um khawm uh hi. A man nawh lam i ta, thukhuang kan kikem hi. Nasep